Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь валтӥсь иворъёсын. Огдыре куинь пиналэн узырмем семьялы одно ик улонни висъяськоз. Азьвыл котькуд учырез кивалтэт нимысьтыз эскере вал, табере со катэн юнматэмын. Со сярысь вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва. Ортчем арын шаерын 225 кыктоос но куать куиньмоос вордскизы. Та семьяослы элькун бюджетысь нимысьтыз юрттэт чакламын. Огдыре кык пиналлы узырмем анай-атайлы коньдэтысь 15 сюрс манет юрттэт висъяське, куиньмоослэн семьязылы 20 сюрс. Со сяна, куиньмоос 5 арес тырмемзы бӧрсьы эшшо 20 сюрс манет басьто на. Табере катэн юнматэмын луоз на кык висъетэн квартиралы сертификат но. Таза улонэз радъяны сӥзем форум ортчоз туннэ Каракулино черкогуртын. Ужрадлэн кичӧлтӥсез — Кун Кенешысь «Единая Россия» фракция но тазалыкъя, семья политикая но демография ялан ужась ӧри. Каракулино ёросын улӥсьёс понна радъямын луозы аспӧртэм эмурамъёс: диагностика, йӧнатӥськонъя но таза сиськонъя. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерство туннэ ӝог эмъюрттэт сётонъя но диагностикая огетэз озьы Каракулиное вуттоз. КамАЗ автомобиле интыям эмоборудованиен котькуд мылкыд карись тазалыксэ эскерыны быгатоз. Черкогуртысь стадионын страйкболэн, лаптаен но футболэн шудонъёс ортчозы. Ӵошатсконъёс озьы ик радъяськозы спортэн эшъяськись семьяос понна. Спортлы бадӟым саклык висъяло Алнаш ёросын. Татын нимысьтыз лагерь ужа. Пиналъёс дырзэс тэк уг быдто, нуналлы быдэ тренировкаосы ветло, тазалыксэс кыдато но шаерысьтымы дышетскисьёс пон радъяськись гужем спорт шудонъёслы дасясько. Соос туэ Дэри ёросын ортчозы. Алнашъёслэн бадӟым осконзы капчи атлетикалы, баскетболлы но волейболлы. Нуналлы быдэ Инна Константинова ог дасо иськем пала бызьылыны кулэ. Нырысетӥ инты капчи уг сётӥськы. Сое нылаш умой валаз кылем арын, Пичи Пургаын ӵошатсконъёсы пыриськыса. Соку нырысетӥосыз пӧлын Инна ӧй вал. Туэ малпанъёсыз бадӟымесь: вормонэн берытскыны но спортъя дышетсконние пырыны. Турттӥсько девятый бере спортэн ик заниматься кариськыны, спортъя поступить карыны, спортфакъя яке мар ке мукетыз сыӵе. Соин тужгес но турттӥсько спортэн заниматься. Нылпиослы спортэз яратон алнашъёс пичи дырысен ик пыӵатыны тыршо. Спортъя лагерьёс гужемлы быдэ радъясько. Шутэтскон сяна, бадӟым саклык татын тренировкаослы висъяське. Школаын дышетскисьёс волейболэн, баскетболэн, теннисэн, капчи атлетикаен, футболэн выро. Тыршыса ужамзылэн нырысетӥ емышъёсыз но вань ини. Алнашысь спортсменъёс элькунамы кужмоосыз пӧлын. Милям туэ финалэ потӥзы баскетболисткаосмы, нылъёс, пиос волейболистъёс, нылъёс волейболистъёс, волейболисткаос и лёгкая атлетика. Ну, соос уже без отбора пото. А игровые виды пото через отбор. Финалэ сюро куать командаос, 25 район пӧлысь. Али лагерьын гужем шудонъёслы дасяськон мынэ. Бадӟым классъёсын дышетскись нылпиослэсь тужгес покчиосыз но бере уг кылё. Вуоно спортсменъёс футболэн шудо, тупез ӵыжаны дышетско. Самый пичильтыкъёсын, нылпи садэз быдтэм нылпиосын. Туэ соос первый классэ мынозы тани. Вот. Соосын дышетском футбол шудыны. Туп ярато. Тупен шудэмзы потэ туж. Вот. Ещё тани пионербол шудӥськом, волейбольный площадкаын отын. Спортэн эшъяськон улонын но, дышетсконын но юрттэ, верало тренеръёс. Соин ик толэзьлы быдэ нылпиос пӧлын пӧртэм ӵошатсконъёс радъяло, тодмо спортсменъёсын пумиськонъёс ортчыто. Александр Бекузин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужзэс азьланьто шутэтскон лагерьёс но. Соос пиналъёсты кыкетӥ сменае возьмало. Оглом басьтоно ке, гужем кутсконысен отын 5000 котыр пиналъёс шутэтскизы. Ог 2000 палаез анай-атайтэк кылем яке коньдонлы шугъяськись семьяосысь нылпиос. Пиналъёс шутэтскыны быгатӥзы 18 лагерьёсын. Ужазы пӧртэм программаосъя. Кытын ке лулчеберетлы бадӟым саклык висъязы, мукетъёсыз шаертодонлы, спортлы. Та арня вискын лагерьёсын кыкетӥ смена кутскоз. Чакламъёсъя, 19 лагерьёсын 5000 котыр пиналъёс шутэтскозы. Нош бадӟымъёсыз пиналъёс понна аспӧртэмлыко йылпумъян лэсьтон вакыт. Туэ элькун школаосысь 346 егитъёс зарни медальёсын потозы. Оглом выпускникъёслэн лыдзы 7000 котыр. Зарни медальёсын данъян ужрад ортчоз 25-тӥ инвожое ӟуч театрын. Кузебай Герд нимо гимназия выль дышетскисьёсты возьма. Гуртысь нылпиос тодон-валанъёссэс 26-тӥ инвожое 10 часын возьматыны быгатозы. Экзаменъёс тест но ваче кенешон, собеседование амалъя ортчозы. Кык направление: социально-экономическое направление, отын математикаез, обществознаниез учкиськомы, и гуманитарное направлениез, отын история, обществознание, иностранной кыл. Ӟуч кылэз ум учкиське, малы ке шуоно соос туэ ОГЭ сётӥзы ваньзы ведь. И одно ик учкиськом, собеседование ортчытӥськом удмурт кылъя. Со сяна, дышетӥсьёс нылпиослы портфолиозэс вайыны ӵекто. Экзаменъёс нунал ӵоже кыстӥськозы. Оглом выль дышетскон аре Кузебай Герд нимо гимназие тодон-валанъёссэс будэтыны 25 нылпиез басьтыны чакламын. «Иволга» форумын Удмуртиысь егитъёс вожвылъяськонлэн федерал люкетаз выжизы. Соос пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналист Вероника Ваулина но Ижкарысь ужбергатӥсь Роман Дементьев. Тодады вайытом, «Иволга» — со Приволжск федерал округысь егитъёслэн форумзы. Ужрад сӥземын пӧртэм ӵектосъёсты улонэ пыӵатон вылысь юрттэт сётонлы. Коньдонэн грант басьтон понна проект кӧня ке этапъем конкурс пыр потыны кулэ. Ортчиз региональный этап, туж трос егитъёс ӧз потэ федеральный этапе, тросэз потӥзы. Вераны быгатӥсько, Вероника Ваулина потӥз, но мон потӥ федеральный этапе. Туннэ уже защита лэсьтом ни, но паймытом калыкез удмурт сиён-юонэн. Региональный этапез выжемъёсызлэсь тодозы ни ваньзы туннэ ӝыт яке ӵуказе ӵукна тросэзлэсь. Нош федеральный этапез ми тодом четверге гинэ. Ижкарын вуоно арысен «Лада Веста» автомобиль бичаны кутскозы. Сыӵе маркаен машинаосты люкан инты та дырозь учкемын вал Тольяттиын, но кивалтӥсьёс асьме дорын интыяськем предприятие вылэ дугдӥзы. «Лада Веста» сяна, матысь аръёсы АвтоВАЗ эшшо кык модельёс лэсьтыны басьтӥськоз на. 2016-тӥ арлэн кутсконысеныз поттыны чакламын «Лада X-Ray», но со арын ик кужамысен «Лада X-Ray Cross». Нош та арын сӥзьылысен Россиысь автопром эшшо куинь выль модельёссэ дунъяны ӵектоз. Куарусёнэ «Лада Калина Кросс», коньывуонэ «Лада Урбан», нош шуркынмонэ «Лада Ларгус Кросс» поттыны кутскозы. Лемтэйёс алямын. Ар кутсконысен эмчиос доры 7000 котыр шаерын улӥсьёс вазиськизы ни. Роспотребнадзорлэн элькун управлениысь ӧнерчиослэн верамзыя, лабораторие ваем лемтэйёс пӧлысь ӝыныез боррелиоз чер нулло, 11 процентэз энцефалитэз. Висёнэз алон понна вазиськемъёс пӧлысь ог люкетэзлы иммуноглобулин ӵектэмын вал. Вуись толалтэ ни Тол Бабай кунооссэ Шарканысь резиденциезлэн юртаз пумиталоз. Та вакытлы корка липет улэ пыртэмын, азьланьтӥсько пушсэ лэсьтон ужъёс. Резиденциез ӝутэм улсын улонэ пыӵаны кулэ мукет ӵектосъёс но. Тол Бабайлэн резиденциез нырысь Титовоын интыяськемын вал, но кылем сезонын сое Шарканэ выжтӥзы. Выль арлы усадьбаез усьтӥськиз. Калыкмы вот тросгес луиз, соин ик вот малпам, что татчы, Шаркан котыре вот лэсьтоно, та местаез адӟим тани, сояз арын но бен татын милям вал ини вот представлениос, сояз арын вот сценамы гинэ вал. Нош туэ выль вот сезонлы, шуом озьы, усьтӥськоз ини вот коркаез вот Тол Бабайлэн. Иван Фролов корка лэсьтон бордын тулысысен тырше ни. Чакла, ужъёс дыраз йылпумъяськыны кулэ. Ужаськом внутренняя отделка котырын, вагонкаен обшитӥськом. Ну, трос ужмы ӧз ни кыльы. В основном ваньмыз ужез лэсьтэмын ини. Скоро полэз лэсьтыны кутском ини. Тол Бабайлэсь корказэ пуктонэн гинэ резиденциын ужъёс уз йылпумъяське. Татчы лыктэмъёслы луоз кытын пӧсь чаен шунтӥськыны но мукет сиён-юонъёсын кунояськыны. Проектъя интыос кафеослы висъяськозы. Со сяна, ял карыны но спортэн вырыны трос луонлыкъёс кылдытӥськозы. Улонэ соос пумен пыӵатӥськозы. Вань желание татын ӧжытак гурезь шутыны на ини но, собере слаломной трасса лэсьтыны, усьтыны, кроме тюбинговой. Нош Тол Бабай сярысь ке, со толалтэез витьыса уг пукы. Та вакытэ сое интыысьтыз шедьтыны уг луы. Пиналъёс понна гужем «Выжыкыл сюрес» нимо ӵектосэз улонэ пыӵа. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. 18:30 минутэ йӧскалык редакциысь журналистъёс тодматозы кутскем нуналлэн тодметъёсыныз. Ӟеч луэ.